Amakhaya amaninzi awephansi, abantwana babonakala bengenakutya, bengenandawo yakuhlala. Imeko emaxongo kakhulu. Abantu boyikisela ukuba kungenzeka ukuba isaqhwithi siphinde sibuye kwakhona. Abantwana bam nabo baleli bengadlanga, nam ndingulo mntwana katye nangoku ngenxa yesimo endisibonileyo nam, and abantwana bam abakabikho rayithi okube bekhala izolo. Eli khaya lufuna uncedo ngamandla, nanjengoko bengazi uba bazothatha ntoni, badibanisa ntoni na. Ndimkelwe ngumzi, ndonyula impahla abantwana edakeni, siphethe ipeki siyazikhupha. Asizazi noba sizawulala phi, kwawulala besilele emizini eshiyekileyo. Eli khaya abantwana bakwazile ukuba basinde, kodwa into abangenayo ngoku indawo yokuba bakwazi ukufihla intloko. Bathi bafuna uncedo olukhawulezileyo. Awunoziphinda uvuke lamzi, akaphilanga kwalawa amambhele, akaphilanga kwalo themba lakhe, so phinde kubekho mzi phaa ekhaya. Ikhaya esiphuma kulo liphelile, umzi kasisi indodakazi iphelile, umzi wenye indodakazi uphelile, bacukene kwindodakazi yesine. Xa ukhangela emathafeni nasendleleni kugcwele ubugoxo, okanti iinkcenkce nazo zigcwele amathafa, okanti urhulumente wasekuhlaleni uthumele amagosa uqinisekisa ukuba afumana iinkcukacha zabo bathe balahlekelwa yimizi yabo, nabo bathe basweleka bambi besonzakala. Ndinkululeko Nyembezi weendaba ze-SABC eMthatha.